El restaurante en Guatemala que más está dando de qué hablar en la zona 13. Es una creación del chef Toño y tiene comida muy variada y rica. Probamos el queso fundido con lomito delicioso, unos mejillones fiesta también recomendados, camarones al sartén y un asado chapín de su clásico grill. No podían faltar sus famosísimos tacos de birria y unas burgers. El ambiente del lugar es de celebración y es perfecto para ir con amigos. Siempre tienen promociones para ir a tomar deli. Se llama Chonitas Grill, queda en la 16 calle de la Avenida Las Américas y tienen parqueo con seguridad. Síganos en nuestro nuevo Instagram para más recomendaciones.